Oke, horas kedua, sonarin yang mamereng boras ni pinasa maju hita tu polak manang kubun. Jadi nyoma bona ni pinasay. Arong do filosofi naman to, harga do bona ni pinasa. Jadi naljok na disi, dang bona ni pinasa na sonom masuk na. Alay bona pasogit manang huta hatu buat. Mulu di bahasa Indonesia on harga do bona ni pinasa. Betapa pentingnya kampung halaman. Aliga bitu si cerita tak ate. Oke gitu ah, talent maju mamereng boras ni pinason. Ati buharong na melemu. Jadi nyoma warna pananggakon si agong manang si hitam. Melonyon si belik kiro warnyon nang pinakuning. Ala na si tik niju belik kini ngon. Tor mereka tiru. Makana odo biarong si belik kina kuning. Bah, nabusuk pinason dan binireng madaw. Pinasa nabusuk bubuat di rubian. Wak kaparuhan nabusuk saya hatok mamar matian. So na sorong do pinamilay mo pinasok gitu ah. Oke mak, mulai majo. Horas.